Hi friends, welcome to Kokborok IQ Education. Ini sing silayana. Blaikena crucial topic no tiye. Nang tamo khlainai tomung no police ni F.I.R no register khlaiya hinkhe. Nang khroksai Indian citizen engai sithai. Justic manani lama rokno tiye. Tai nini rights iba manthai no tiye. Hake faidi sekang no silayana F.I.R mani abotamo. F.I.R ni full form engkha First Information Report. First Information Report engkha samung sitra tangnai iba criminal offense no investigation khlaina bagai kaisa police bai sramjak legal document. Oro ngi thangjakni nangkukma rokno tei sukrubui seijak tongo. Romdi salmari jora thai tai tangsitra no rogui barasakhe sukrubui samaro. Hake police F.I.R file khlaiya ni uklugo tamo region tongaiman. Police F.I.R register khlaiya ni uklugo kwbangma region tongaimano. Aborok wngkha 1. Lack of jurisdiction iba raidani bialni bagui wnggaimano. 2. Je borok ni against case jakha a borok tomungno politician ni yagra yago tongo khe iba a borok laikheno borok kotor tai ganang hinkhe bo police F.I.R khlaina soya wnggaimano. 3. Ningkeboni against F.I.R thani aro valid reason kwrwi hinkhe police F.I.R iba first information report yachakya wnggaimano. 4. Nung je borok ni against case rena thangwi tongo a borok bai police runglaijak hinkhe bo police F.I.R file khlaiya wnggaimano. 5. Nung je police station no first information report ruo a police station tomungno a jurisdiction ni hayo khopjakya khebo police F.I.R yachaknani soya wnggaimano. Tomungno nung o kaibani je sa region bai dingjalo klai tongkhe bahaikhe tai borok thangwi nung justice no mannai. Tomungno nung mungsa crime ni victim hinkhe iba witness ngwi tongkhe F.I.R file khlaiye ini rights no exercise khlaiye mano. Indian Constitution ni Article 21 guarantee ruo jisa borok phano bini sak ni langmano tai bini borom no protect khlainani right tongo. Phiaba tomungno police station ni duty o tongnai police in charge nini F.I.R no register khlaina soya a jorao tamo khlaiman. Tomungno police station ni police in charge nini F.I.R iba complaint no accept khlaiya hinkhe nung kuchukphang iba higher authority ni thani thangwi mano. Romdi nung je police station no F.I.R na thango a station ni police iba in charge abono refuse khaikai nung SP ni help nai mano. Hibakhe SP bo nini F.I.R no yachakya hinkhe police commissioner ni thani complaint khlaiye mano je abo high police station no ang F.I.R khlaina thangmani aroni in charge iba SP ani F.I.R no accept khlaiya hanai. Hake bo directly or indirectly nini case no yachagi nanai iba tai khoroksani bisingtei nini F.I.R no lock khlaiye investigation khlaiye mano. Phia kaisa police station ni in charge no hobui SP police commissioner jottono milejak hinkhe iba nini F.I.R no kebo yachagya hinkhe tai F.I.R register khlaibo mungsa action na harjagya hinkhe bo lamatei nung justice mani mano. Sungnugo tai khobo khnawo koktumarogo F.I.R na thangmani register khlaijakya hanai. Especially sini kami bisingni teprasa mungsa offense man tongkhe iba hamya khlaijagi tongkhe form FIR jagi tongkhe bojak tongkhe butharjak tongkhe abono tei je victim case file khlaina thangkhe F.I.R register khlaiya ngmarok koktumanugo. Abo hai situation nungbo face khlai tongkhe a injustice ni yakni yoknakhe nung khoroksa kaham lawyer nai nini amsaini judicial magistrate to iba high court to nung writ petition khiklai mano. CRPC under section 156 clause 3 ni bisingtei. Hake judge nini writ petition no tei police no daginai nini F.I.R no register khlaidi tai a case no investigation khlaidi hanai. Hai akheba court directly nini case no handle bo khlaiye manno. F.I.R khlaina thangpro nung okogrok no mutunarak dei. 1. Nung police station no as a victim F.I.R khlaina thangpro nini case no yachakya hinkhe higher authority iba SP tai commissioner ni thani thangpro
nini F.I.R no tanggai register khlaiya aboni detail seinarokdi tai je nini F.I.R no yachakya a police ni mung tai bini rank rok bo seinata fogdi tamni hinkhe ulo abo writ petition ruthani belaikhenno samogo chuknai 2 tongno nini F.I.R register khlaijagai bo nini F.I.R no je yachaknai bo F.I.R ro tamo sikya abono porima khnaronai tai F.I.R copy bo nono ma rohornai tamni hinkhe tomungno nung je seima hai iba sama hai F.I.R o sejagi hinkhe nini case strong nia ngi phano mano iba nono thokai phano mano thinango 3 F.I.R khlaina thangakhe jesa jorao phano blank iba mungsa sejagi khatao nini signature tardi 4 tomungno police nini F.I.R no refuse khlaikake nung bini mungoi iba bini against case rimano Indian Penal Code ni section 166 ani bisingtui paithako omono sanamusungo tomungno police F.I.R khlaiya ngibo nini khanota chikonrdi nini rights no samungo flangdi kha karakhe kerokno teinei biskango sedradi mujunarakdi justice no rutukmani iba sanmani abo kaisa nini fundamental right che kha khlaio o video ni bisingtei kaham srumung srungri mangkhana hanai tomono o information no valuable ningsa khakhe sini channel no subscribe khlaidi tai share khlaina tapokdi ake tawsuk joratei asukno kaham ke tongdi tai sisawi tongdi hambai।